Ia, e moni lava le upu a le Tusi, fai mai e lelei le Alii. Faafetai tele lava i le alofa o le Atua agalelei lea, ua mafai ai foi ona toe maua lenei avanoa taua e tatou te oo mai ai i lenei aso, le taeao fou ua tapena e le Atua. Fai foi ona faapea ane, o le aso lenei ua faia e le Alii, tatou te olioli ma fiafia ai. Ma ia te au, i le toe tepa i le aiga, ia ua ou talanoa atu ai faapea, faafetai tele i le Atua, ona ua taitai mai lo outou soifua ma lou ola vaivai. Fai foi o toe maua le feiloaiga, ia aua le tatou polokalame mulimuli o le tausaga e 2024. Faafetai i le Atua, o oe lava lena ma au foi lenei ua mafai ona tatou maua lenei manuia ona o le tatou Tama i le lagi. Lea e faafeiloai atu ai pei lava ona outou silafia i maualuga o le tatou atunuu, tulaga faalupe Samoa, aemaise o le aufaigaluega paia a le Atua o lo o faapena ona talaiina le talalelei a Iesu Keriso. Ai o tatou tuaa sinasina, faafetai tele lava pei lava ona ou taua i polokalame uma a Toe Tepa i le Aiga. O la outou tatalo o lo o faapena ona manuia ai, tatou tatalo uma lava. Ae talu ai ona ou te iloa o lo outou paia ma le mamalu o lo o tapuaia faiva alofilima i so o se galuega, le Ekalesia, o le Malo, o aiga, faafetai tele lava. Ia e faapena ona ofo alofa atu i le paia maualuga o le tatou atunuu, o e o afifio mai i totonu foi o Niu Sila nei nei vaitau o le tausaga. Faafeiloai atu ma le faaaloalo. Talitonu lava i le alofa o le Atua na te tapenaina manuia i lou aiga lena e te alaala ma papaaao ai, ia po o mafutaga faale-Ekalesia. Nei foi taimi i le agaga faaaloalo tele lava e le mafai ona faagaloina nai o tatou tuaa matutua i totonu o maota gasegase, falemai o tagata matutua, totonu o maota ma laoa, faafeiloai atu. Ioe, e oo mai le tatou matutua e faataotolia i gasegase o le tino, loto ma le mafaufau, ae le tea ai le alofa o le Atua. Viia le Alii! Faafetai tele lava o e o lo o faafofoga mafuta mai tulaga faaneionapo i lo tatou atunuu pele o Samoa, aemaise o atunuu eseese o le lalolagi, e faapena ona e silasila mai ma e valaau mai foi i nisi o taimi e faaali mai lou finagalo i le tatou polokalame o le Toe Tepa i le Aiga. Ia, ou te faafeiloai atu ma lou faaaloalo tele lava. Viia lava le Alii, faafetai i Lona alofa ma Lona agalelei. Fai foi o toe maua lenei taimi taua mo oe ma au i le tatou polokalame masani i vaiaso taitasi, pei lava ona outou silafia, vaavaai ai i manuia o tatou aiga. Nei lava taimi, fai o faataotolia i gasegase, e faapena ona oo atu le faamalologa a le Alii. Ia, e le mafai ona faagaloina. Manatua nai o tatou aiga o ufitia le ao pogisa ona o le valaau paia a le Atua. A o le tatalo lava e faamafanafanaina e le Atua outou finagalo ma upu masani o le Afioga Paia a le Atua, fai mai e oo lava i le oti, e le e tea ese ai le alofa o le Atua e auala iā Iesu Keriso mo oe ma au. O lea e viia ai le Atua. Ia, fiafia foi le loto i lenei taeao. Ia, o lea ua faapena ona ma tiute atu ma mafuta ma le susuga i le aoao ia Taito Taloto, pei ona auauna atu i le polokalame mulimuli o Toe Tepa i le Aiga i lenei taeao. Ia, faafetai tele i le alofa o le Atua i le tautua faapena ona ma auauna atu ai. Ae pei lava ona outou silafia tulaga masani, amataina lava lenei polokalame i le upu a le Atua. Faafofoga maia le upu a le Atua ua ou filifilia mo lenei taeao. Tusi a Isaia, e le o ni upu fou la outou faafofoga, ae tele le fafagu mo lou aiga ma lou aiga. Fai mai le Tusi a Isaia lona mataupu e 7 o lo o i ai upu nei ma le fai mataupu e 8 faapea le faitauina. O le mea lea e tuuina mai ai e le Alii lava le faailoga ia te outou, faauta, e tō le taupou, ma fanau mai se tama tāne. Na te faaigoa foi ia te ia ko Emanuelu. Auā ua fanau mai mo i tatou le tama, ua foaina mai mo i tatou le atalii. E i lona ua le Malo, e igoa foi o ia o le Silisili Ese, o le Faipule, o le Atua Malosi, o le Tama o le Faavavau, o le Alii o le Filemu. E leai se mea e gata mai ai ona tele o lona Malo, ma le filemu o lona Malo i le nofoalii o Tavita ma lona Malo. E faatumauina, ma faamausali le faamasinoga ma le amiotonu. E afua mai ia ona po e oo i le faavavau, e faia lea mea i le maelegā o le Alii o au. A o tatou alo atu i le faailogaina o le soifua mai o le tatou Alii, pei ona valoia mai le Afioga Paia a le Atua, na taunuu ia mea uma i le alofa o le Atua. O lea i lenei taeao, pei lava ona outou silafia o le lagona o lenei polokalame o le Toe Tepa i le Aiga, ia faamuamua le Atua Tolutasi Paia i o tatou aiga. E le na o lenei taimi o le Kerisimasi, ae pei lava ona fafagu e avatu ai ma le loto maualalo mai ia te au, le tinā i vaiaso taitasi uma, o le fafagu taua mo i tatou uma, o le Atua lava. Fai mai le Tusi a Eperu o lona mataupu e 3, fai mai, o i tatou o aiga o le Atua. O le Atua o lo tatou Tamā lava o Ia, e afio o Ia, e le gata i totonu o tatou aiga, ae fai mai e afio o Ia i totonu ia te oe ma au. O le tatalo i lenei lava taimi, totonu o tatou aiga, tatou manatua, e le na o lenei taimi, a o taimi uma lava, e pei lava ona avatu ma le faaaloalo ia manatua le Atua, taimi uma i o tatou aiga, o Ia o le Tamā. O upu foi ia e faaiu ai polokalame i vaiaso taitasi, ia manatua, o le Atua o le Tamā ia o aiga uma lava. Nei la taeao, o le tatou polokalame lenei mulimuli o lenei foi tausaga 2024, 2024. E ese le lelei o le Alii, e pei ona ou avatu i le amataga, ulufale maia o le polokalame mulimuli, manatua o le manuia o le Atua, e le gata i le maloloina ai o tatou tino, loto, mafaufau, matai ma le agaga i taimi uma lava. E i ai le faauuga a le Alii i totonu o tatou maota ma laoa, totonu o ekalesia, totonu o aiga potopoto, i le va o matua ma fanau, le matai ma lona aiga. E le gata i totonu o Niu Sila nei, ae ou talitonu mo le lalolagi atoa o lo o afifio ma papaaao ai ia o tatou tagatanuu pe ua tea ese mai ma Samoa, ia e le gata foi ma lou faaaloalo tele lava paia ma le mamalu o le tatou atunuu o Samoa o lo o faapena foi ona silasila mai ma mafuta mai. O le lagona foi lea mai ia te au le tinā i lenei polokalame, o le talitonuga lava, o le Atua o le Tamā ia o aiga uma lava, e faamuamua o ia mo le saogalemu e manuia ai, o lona alofa e le faapito mo se aiga, tulou lava, o se aiga tupu, pe faapito na o se aiga maumea, po o se aiga e toatele tamaiti ma fanau. Leai, o le Atua le Tama e alofa i aiga uma lava. O lea i lenei taeao, na o nai faamanatu manatua, o lea e i ai le tatou sei e faatinoina pe a maea le tatou polokalame o lenei aso. Talu ai ona o le tatou polokalame mulimuli o lenei tausaga, ia, ma le taele o lou loto e faapea atu ai ia te outou uma lava, faafetai tele lava. O le a foi se taimi ua e faafofoga mai ai, po o totonu o lau taavale, totonu o maota ma laoa pei ona saunoa ai nisi, nisi foi o faataotolia i totonu o falemai o tagata matutua. Ia, ae fai mai lava nai matua o lo o faapena ona ki mai le leitio, ia, o lo o outou faafofoga ai i le Radio Samoa, polokalame mai lava i le taeao o le afiafi, ia, o lo o faapena foi ona e mafuta mai ai ma e faafofoga mai ai foi i aso lua i lenei foi polokalame. O le tatalo lava, na i ai se aoga lenei polokalame mo lou aiga. Pei lava ona ou avatu, o le polokalame na o le fafagu lava ma faamanatu ma le faaaloalo. Pei ona i ai a tatou Malo sa i ai le tausaga atoa, e eseese a tatou Malo o e na afifio mai, ma tufa atu le poto ma le atamai ia te outou i totonu o tatou aiga e fesoasoani ai, pei ona i ai ia susuga i faiaoga, afioga foi i loia, faapena foi o tausi soifua, o e uma lava, o le Sui High Komesina o Samoa, o matua, aso o tinā, taimi faapena, o faiaoga o aoga amata. O Malo ia, aemaise lava lo outou paia ma le mamalu. O outou na sili na tāua foi outou finagalo. Na outou valaau mai i le polokalame a le Toetepa i le Aiga. O le mea lena e tatala ai le telefoni. Ese le manaia o outou saunoaga, faafetai tele lava sa outou valaau mai ma outou saunoa ma tufa na faafofoga i ai lo tatou atunuu i tele o finagalo tāua ma le matagofie o upu faamafanafana, upu alofa, faapena ona fautuaina ai o tatou aiga. Sa i ai foi nisi o tatou polokalame sa tatou talanoa ai i matagofie o le Alii i totonu o tatou aiga. O matagofie o le Alii i totonu o tatou Ekalesia. Matagofie o le Alii i le va o matua ma fanau. Faafetai tele lava. Faafetai tele i lou sao, ou te avea lenei taimi ou te faapea atu ai, na i ai le aoga o lou valaau mai. Manatua tele o polokalame e omai foi faailoa mai se mea na tupu i le aiga po o le tagata lava ia. Ona aoga lea ua faapena ona fesoasoani i le faafofoga a le isi aiga. Pei ona outou faafofoga i ai, e i ai nisi e valaau mai i tatou polokalame ma faapea mai, na ou faalogo atu sa e faafofoga i se saunoaga po o se tufa atu a se Malo po o se tasi i totonu o lenei polokalame na avea ma fesoasoani i lou aiga. O le aoga lena o lenei polokalame o le toe tepa i le aiga. O au ana o se meafaigaluega a le Atua. Faaaogaina le ola e auauna ai pei foi o le aufaigaluega uma i totonu o lenei alaleo. O le ala lea o le tautua. O lau tatalo, faafetai tele i outou finagalo i e valaau mai. Faafetai i e fesoasoani mai aua e tāua outou finagalo. Faailoa e fesoasoani mo isi aiga, mo isi tagata, aemaise foi mo au. Pei lava na ou avatu, e leai se aiga e atoa. E oo foi lou aiga, e i ai fatia ma faigata i o tatou aiga uma lava. Ae aoga lo outou valaau mai e fesoasoani, tatou te faamafanafanaai, fetufaai, tonu a tatou Ekalesia, faafetai tele lava. Tele foi le itu faaleagaga o upu a le Afioga Paia a le Atua e faitauina mai e nisi, o mau ma le talalelei ma le Tusi Paia a le Alii e faailoa mai e nisi e tatou polokalame. Faafetai tele lava o outou sao ia na tapena ai tatou polokalame i lenei foi tausaga. Faafetai tele lava i nei manuia uma na outou tufa mai. Na o ni nai faamanatu itiiti lava a tatou polokalame ona tala ai lea o le tatou telefoni. Manatua, o le a ou tolaulauina atu suafa o e ia ua i ai i i. A o le taimi mulimuli ane e toe tatala ai le laina e valaau mai ai nisi, ia ona faapena lea o lea ua susu mai le susuga i le aoao. Tulou lava lau susuga Taito ma lou faaaloalo atonu o le a le afaina i lou finagalo. A o le a taatia atu i ina le ta ofisa e te seiina ai e tatou manumalo e tolu. Faafetai tele lava. A o suafa nei o e na valaau mai le vaiaso o tuanai na na ou toe faamanatu. O Telesia, o Leau, Tavita, Lavai, Atonina, Sione. Telesia, Leau, Tavita, Lavai, Atonina, Sione. O le toaono lea na valaau mai i le vaiaso sa ua tuanaia. Lea ua i ai outou suafa. Ae o le a toe tatalaina le tatou laina, ia, o ai foi nisi o le a toe valaau mai, ia o le a tuu i ai. E tolu a tatou meaalofa, tai $100 ua tapenaina mai le toe tepa i le aiga. O se meaalofa faatauvaa lava, pau lava o se meaalofa ua mafai e le toe tepa i le aiga, ia, a faatau ai lava se, tulou lava, se sukalati ma nai tamaiti, ia, viia le Alii, a, faafetai. Ae le i oo atu i le isi vaega, ou te avatu nisi o nai faamanatu, pei lava na avatu i le tatou polokalame o Toe Tepa i le Aiga. O le saogalemu lava o tatou aiga ma lou faaaloalo tele lava. Pei lava ona avatu e le uma lava lau fafagu, saogalemu. E manaia tele, pei na ou faalogologo atu i le faaiuga o le polokalame a le Susuga i le Aoao ia Tavai ma le faletua ia Natasha. E pei e faaataatalafoga foi, e manaia lava foi, ae manaia foi se tasi o vaega na taua i le taimi mulimuli lava, ona o le taimi lea pei a le lava le faasoa, manaia ia o le saunoaga lea, Pei o nisi o taimi e le lava le faasoa faapea ua leai se tupe e faatau ai se meaai a tamaiti. A o la e vaai atu la e sii atu, tulou lava ma lou faaaloalo, le pusa pia i totonu o le fale. E matua moni ma faamaoni. Ua ou faalogo faapea e sao lelei ma le faaaloalo lava, ioe, e te pule lava oe, pule lava oe i lau tupe. Ae pei e manaia foi le faamanatu, nisi o taimi ia faamuamua le meaai a tamaiti, aemaise o le totogiina o le fale ma mea uma lava, ia, ae o nisi o tulaga, ia na tou te silafia. Ae o le toe faamanatu foi o le toe tepa i le aiga, saogalemu tonu o tatou aiga. Pei lava ona avatu pea, e le tuu lava le taulogologo, pe fiu lava lau faafofoga, ae mai le taele o lou loto ma lou faaaloalo tele lava. Pei lava ona fafagu lenei polokalame, ia faamuamua lava le Atua i o tatou aiga, ina ia saogalemu o tatou aiga i lenei vaitau. Nisi o le a faia pati, ia e na tou te faafofoga i ai, ae na o le toe faamanatu lava toe tepa i le aiga, aua o le ala lea o lenei polokalame. Tatalogo pea Masefau pei o le upu a le atunuu. Ia, manatua le saogalemu po o fea o i ai tamaiti. Asi vaega ou te faamanatu, vaai, o ai lena i totonu o le fale a o fai le pati? Tele tausaga, o lea ou te iloa i ai polokalame sa avatu i totonu o lenei foi polokalame toe tepa i le aiga. I ai lava foi nisi ua faasalaina i totonu o falepuipui. O le mea moni lea e le o ni tala fatu. Tausaga ua 20+ o lenei alaleo, sa i ai faamanatu pea ona o le taimi o le suā ava, i ai foi nisi o aiga e fai pati e ese tagata e aumai i totonu o maota ma laoa. I ai nisi o uiga, tulou lava, tonu o nisi e le tauina atu, a o au ia ou te talanoa atu ma le agaga faamaualalo, ae o le gagana tuusao. E i ai uiga mataga o nisi e onana, faapena ona afaina ai nisi o fanau, e oo lava i totonu o potopotoga faapea. O lau tatalo lava ma lou faaaloalo tele lava, ia mataala i tatou matua, pe paopapa i lau faafofoga Samoa, mai le loto maulalo au le tinā, ou te faamanatu, mataala, o fea o i ai tamaiti i taimi o nei fiafiaga. O saogalemu lou atalii ma le fanau. Asiasi i le potu o lo o i ai, po o saogalemu le fanau ma lou faaaloalo tele lava. O lena tou te silafia, tele o suiga, feoaiga a tamaiti, vaai le ki o taavale, taimi pe foi e le fou lau faafofoga nei tala ou te fai atua. Vaai o nisi o taimi o atu tamaiti sosola i le taavale, vaai, tiu faalelei le ki aua ne i maua e tamaiti ne i o ese ai le isi vaega lea. Tasi lea mea lea ua tupu, e le o fou la outou faafofoga. Ae mai le toe tepa i le aiga mai ia te au ma le faaaloalo tele lava, fafagu atu ia te oe, tapena lou aiga, totonu o tatou aiga e saogalemu, vaai le ki o le taavale, manatua foi, a tutu foi ni candles foi ia moliga o lenei taimi, faamanaia ai tulaga uma, vaai e tape, aua le faalatalataina ina ia faamalama foi ia nettings, aua o nisi e faatutu mo candles e tutu, ia na tuu lea faamalama foi ia, ae la i ai mo nettings foi ia o curtains, ne i te i ua mu ai. O mea uma nei, o mea na tutupu i tausaga i totonu lava o lenei atunuu, o lea e toe faamanatu, a lea te avatu le polokalame toe tepa i le aiga. Faamuamua lava, manatua po o le a lava le pisi. Silafia o lenei taimi, o le taimi pisi tonu Ekalesia. Faafetai tele lava i Ekalesia le aufaigaluega a le Atua ma le tapenaina foi tonu Ekalesia uma o lo o fiafia tele vaega ua faataunuuina pei ona i ai na ua maea le faamoemoe 7 aso o pesepesega o le Kerisimasi na faamanuiaina ai lena vaiaso sa atoa. E i ai foi tapenaga i totonu lava o Ekalesia ia. E tele ia o galuega, o le mea moni ia. Mai ia te au ia o au o le tinā i totonu o le tele ia o galuega a le aufaigaluega. Taimi tāua le soifua auauna o le aufaigaluega po o auauna a le ma le Ekalesia atoa. E momoli atu ai foi le faafetai a Toe Tepa i le aiga, susuga i faafeagaiga taulagi, susuga i aoao o totonu o Ekalesia, faapena foi susuga i le sea, tausi matagaluega, failauga, afioga i patele o tamaitai sa o moni, taitai uma o Ekalesia Kerisiano, faafetai i le tautua, pisi ia. Tailo i ai, o lou pisi o au, o le aso Gafua ananafi, na ou taua o lou aso malolo. Na ou malolo ai auā sa ou pisi faasoloatoa. O le Aso Sa, na fai ai le matou toonai tele, faafetai ai i le Atua mo galuega o le tausaga. Fai ai ma le laugatogi sili a tamaiti, samiga sili a tamaiti, fai ai ma le pati a tamaiti, o mea uma faapena. Le uiga lea o le tala, o le taimi fiafia, a o le a le mea na muamua? O le taulaga faafetai i le Atua. Na o le fafagu lava, faamalie atu lou finagalo, aua e te ita ia te au. A o le fafagu e toe tepa i le aiga. Pe na ou avatu foi i le vaiaso sa ou tuanai. Afai e le masani ona o lou aiga i le lotu, tulou lava ma le faaaloalo, fai o e faafofoga mai, ae le a lenei taua o lenei vaiaso? Vaai sauniga i po o aso lua o le vaiaso sa muamua, nisi foi e i ai sauniga i le aso lava Kerisimasi. Manaia ia! O ai lava le falesa o latalata ane ia te oe, ua talitonu, tasi lea fiafiaga ia te au, o le te i au afea le matou falesa e lea tagata i lea Aso Sa ae le masani ai. E ese lota fiafia ta te alu faafeiloai. Talitonu foi e faapena i Ekalesia ma tonu Ekalesia Kerisiano uma. Afai e te afea lava i lau Ekalesia e ave i ai si au fanau ma le aiga e tapuai ai, o le finagalo lea o le Atua mo tatou aiga. Faamanatu lava le toe tepa i le aiga, ina ia tatou mulimuli lava ma manatua le alofa o le Atua, aua o le a le mea la e na fai lenei vaega o le Kerisimasi? Ia e fai mai lava toatele o tagata uma, o le aso soifua o Iesu Keriso. Ae o tatou faatinoina ea i le aano moni ma le faaaloalo tele lava, pena o faiga meaalofa, o le tatalo mo e e le o tapuai ma faapena e leai se Ekalesia, ia talitonu lava e taliaina oe ma lou aiga, po o oe foi lava e faafofoga mai i te asiasi i te fai tapuaiga tonu o so o se fatafaitaulaga i nei vaitaimi o le Kerisimasi, ma fiafia ai lou finagalo mo tatou loto. E i ai lava taimi e faafetai i le Atua, tausaga atoa i le alofa o le Atua i Lona agalelei i totonu o lou aiga. Faamanatu e taua lenei vaitau, manatua o taua uma lava o le itu faaleagaga, aemaise pei o le tele o mea pei ona avatu i tatou polokalame i lena vaiaso sa. Ina faapena ai ona tufa mai o a ni tulaga e vaavaai i ai i le saogalemu o tatou aiga. A o a foi ni moemitiga o lo o faapena ona e fuafuaina mo lenei vaitau Kerisimasi. Afai o sauni malaga, ia atonu e le o po le silafia, tapena ma le faautauta e lelei, fai foi pei ona avatu o tafaoga ma mea uma faapena, ia e i ai lava le agalelei o le Atua ma malupuipuia outou aiga i le faimalaga atu ma le faimalaga mai, ia e faapena ona manuia ai. Ia pei foi ona ou avatu, ia, lau meaalofa i falemai o tagata matutua. Ia, o lea foi ua ou tapena, ia, lea foi o le a matou o foi e o e ave foi nai meaalofa i maota o tagata matutua, mafutaga a tina lea, ia eseese lava faiga Ekalesia. A o si o matou aiga lotu, ia lea ua tapena, ia lea ua amata le vaiaso nei, o le a toe momoli atu nai ato mo maota o tagata matutua, o nai teufugala. Ae mafai lava e oe, tulou lava, e te le faatali se i e i ai se Ekalesia. Afai ua musuia oe e le Atua, e fai lava ona e alu ai i totonu o nei nofoaga, po o lou tuaoi foi. O ai le tagata lena e te lua tuaoi? E mafai ona e fai meaalofa i ai i lou lava alofa, o le a le mea e te mafaia, e te agalelei ai. O le mea moni lava, pe na o le pusa sukalati lava e mafai ona e avea po o le a se mea, a o le agaga i la i tua atu, o le mea lena e sili ona taua. Ia, lau Susuga Taito, o le a tuu atu ia te oe mo ta faasalalauga faapisinisi, ia ona faapena lea tatala le talaina, faapena foi toe avatu se tala ia te au. A o le lagona i lenei aso, e te tufa mai, o le a se matagofie se mea lelei na faia e le Alii mo lou aiga i lenei tausaga? Manatua, o le a se matagofie ma se mea e ese mai ua faia e le Alii i lenei tausaga? Ia o se faataitaiga, Atonu e i ai se aiga e le i ai se grandchild muamua, a o le taimi muamua lenei ua i ai se pepe fou e ta'u lea o le palealii i totonu o aiga. Faafetai Taito, o le a ou faatali atu ia ona toe amataina lea o le ta polokalame. Faafetai lava. Radio Samoa 1593 Amu. Radio Faaopoopo le Samoa. tatou polokalame o le toe tepa i le aiga, manatua o tatou polokalame mulimuli nei o lenei tausaga e faapena ona tatou mafuta ai i taeao aso Lua taitasi pei ona masani ai. Mo lenei foi tausaga, e ese le lelei o le Alii na ia faapena ona ia muamua ma mulimuli i lo outou ulufafo ma lo tatou ulufale pei o Afioga Paia a le Atua na manuia ai o tatou aiga lava i le lotoifale, tonu i mafutaga i le va o matua ma fanau, faapena foi le va o le matai ma lona aiga potopoto, faapena foi le Ekalesia i e taitai po o auauna a le Atua, ma i latou uma o le aiga o le Atua. Manatua e ese le manaia ua e afio mai ma ou sau, e le toe tau faamatalaina, na o le faamanatu le taua o tatou Ekalesia po o aiga lotu, ua pei ia o tatou nuu, a tatou te taape tulou lava i feau ma galuega o le vaiaso sa atoa, ae oo loa i le toatele lava o nisi, atonu o tatou nisi o tatou Ekalesia, tatou te feiloai i le vaiaso sa o aoga pese, fuafuaga le autalavou o le aoga, a o nisi e feiloai lava le toatele nai tuaasinasina ma tatou tagata Ekalesia i le Aso Sa i tapuaiga. Ona fiafia ai lea, e ese le lelei o le Atua o tapena e le Atua. O le maopoopoga foi lea o tatou Ekalesia, aemaise o le tatou atunuu, e mafai ai o tatou omai faatasi i potopotoga totonu o lenei atunuu, aemaise o talanoa atu lava ona o Niu Sila, atonu o lo o faapena foi nisi atunuu e mamao, ae o Niu Sila mai pei o le ala lea o lo o mafai ai ona omai le toatele o tatou aiga e mafuta i totonu o tatou Ekalesia. O lea e viia ai le Alii, e faafetai lava i le Atua i Lona agalelei i o tatou aiga. O le tele ia, na ou iloa o le vaiaso sa lea ua tuanai atu, tele o faauuga o alo ma fanau o le tatou atunuu i lalo i le Universite i lalo i Otago. Faamanuiaina ua avea ma medical doctors, fai o fomai i totonu o falemai, fomai foi o e ua avea ma fomai foi i totonu o kemisi, pharmacist. Totonu o lea tou silasila tatou e talavai mai totonu o kemisi, tatou te o atu, o i ai latou lea i totonu i i. Ia, toatele la tatou alo Samoa, a o ou vaavaai ma ou faalogologo i ai, ese lou fiafia ma ou mimita. Aua o lea foi ua oo o tatou alo ma fanau i lea vaega tau, ioe, o tele o loia, o faiaoga, o puleaoga, o nisi o galuega tetele, o CEO, pule o Matagaluega eseese. Ae ua ese lenei tausaga ia te au lava ia, atonu e toatele, ae mo au ia lenei tausaga, ua ese le toatele o e ua avea ma fomai i totonu o falemai, aemaise foi o le vaega lea o galulue i totonu o fale talavai, i ma faailoga eseese lava o faamanuiaga ia o lo o i ai. Ou te manao i le faaiuga o le tatou polokalame i lenei aso, valaau mai, o le a se mea fou na faia e le Atua, o le a se faamanuiaga faia e le Atua i lou aiga i lenei tausaga? E ese, e i ai lava se mea fou e tasi ua aumai. Ia, talofa lava i le tatou valaau, o lea ua i ai le valaau. Talofa. Ia. Talofa Eti. Ia, o le suafa ma le faaaloalo. O mea fou, mea fou Arlene. Mea fou. Faafetai mea fou, saunoa ia. Ia, o lenei taeao Eti, ua ou faalogo i lau saunoaga. Ou te faafetai i le Atua, aua e leai se poto, leai se atamai Eti, sili ma fautuaga a oe le tina i le tausaga atoa. E le masani ona ou vili, a o le tausaga atoa ou te aumaia se mea aoga ma tele i lau saunoaga i aso uma o lau polokalame. O lea ou te faafetai ai i le Atua i se tina o ai foi matou e faapena ona fautua, ua leva ona leai ni o matou tina, ae o lau fautua i lau afio, faafetai lenei tina, faafetai lenei tina i upu timai, o upu alofa. O upu e gata ai i totonu o lou aiga e fatuai ai lou aiga ma lau fanau. Faafetai tele Eti. Faafetai ua iu lenei tausaga. A o tumau le alofa o le Atua i totonu o aiga. Ua iu foi i lenei tausaga. Faapena ona i ai le alofa o le Atua i o matou tamā ma o matou tinā. Ia agalelei le Atua ia oe le tinā Eti. Ia sana tului atu e le Atua aso e te soifua ma e ola ai aua lenei polokalame manaia. Ua leva ona leai ni matua o i matou, a matou te faalogo pea i fautuaga alofa ma fautuaga e mataala ai te ofo o se tagata e latou te le faaaoga lenei fautuaga manaia. E tele lava. Eti, faafetai, faafetai, faafetai tele lou alofa. Auā ana e le alofa i au fanau o salalau totonu o lenei atunuu. E leai ni fautuaga e te aumaia i lea aso lua ma lea aso lua. Lea ua ou ala ifo ai lenei taeao ma ou faalogo, sa faapea lou loto i le Atua, tatau ona ou faafetai ia te oe le tinā. Ia avea oe se tinā e faapena ona tumau pea le mataala i le Alii. Matou te lagolago atu foi ia te oe, matou te faalogo pea, matou te o ai foi i le Atua. Ai lava. Eti, ia manuia lenei taeao. Manuia le Kilisimasi ma le tausaga fou ia oulua ma le aiga ma le fanau. Ia faafualoa e le Atua lou soifua e faapena ona e pisapisa ai pea i le aso lua ma le aso lua. Ia le suafa o Iesu Eti. Ia amene ma amene lenei taeao. Faafetai tele lava mea fou. Faafetai tele lava ia te oe le tinā. Ua faafofoga le tatou atunuu, ua ou faalogologo atu i lau saunoaga. Leai, o le faafetai i le Atua. Faafetai, o le tofu a tatou ma valaauina. E tofu ai le upu a le Atua, e tofu i tatou ma taleni ua aumai i ai e le Atua. A faaaogaina tatou taleni e le tanuina, e faateleina e le Alii, o lou lava lea lagona. E aumai taleni tatou te le tanuina, e i ai isi e ui i le galuega i le galuega, galulue i le galuega a le Atua. Ae ua aumai foi le taleni po o le meaalofa a le Atua e mafai ai ona tautala i le leitio faasalalau. O le ala foi lea e faaaogaina ai, a ia aoga mo le Alii. Ae faafetai mea fou, faafetai tele lava a e lailoa matagofie a le mea sili na faafetai. Pei ona ou avatu, o lau tatalo lava i vaiaso Sa taitasi, ina i ai se aoga o le polokalame a Toe Tepa i le aiga. A toatasi lava se tagata, o lau tala lava lea e masani ona fai, a toatasi lava se tagata e aoga i ai le polokalame a Toe Tepa i le aiga i vaiaso Sa taitasi, viia le Alii. Faafetai tele mea fou. Faamanuia le Atua ia te oe aemaise le aiga. Kerisimasi ma le tausaga fou. Faafetai tele lava. Thank you, Lord. Ia, o lea ua i ai le isi a tatou valaau, faatalofa atu ma lou faaaloalo tele lava, o le suafa. Talofa o Sa, o Sa Sua lea. Faafetai Sa, saunoa ia. Ia, faafetai tele lava mo le polokalame matagofie, ae pei ona saunoa lau susuga le faletua i se mea sili ona lelei pe taua ua faia e le Atua mo, mo lou aiga. Ia. O au e toatolu lau fanau. Ua 36 tausaga o lau tama matua. O le 36 foi lea o tausaga o lona olaga. E pologa ai lava au le tinā i aso uma ona o le pia. Ae peitai, o le tuu atu o le tatalo a maua matua i le Atua, na faateia ai i maua i se tasi o Aso Sa i le matou sauniga lotu. Ua fai le valaau a le faifeau, ae oo atu le tagata i luma, ae matilotilo atu o si matama matua lea. O le tama lea e pia mai lava o le taimi e maua ai le totogi e le mafai ona taofi le pia. Sa ia alu e talia le faaolataga a le Atua i lea Aso Sa. O lagona fiafia ia ua maua e maua matua i lenei tausaga, ona ua tali le Atua i talosaga ona o le pologa i fanau e feagai ma le pia a faaleagaina ai le mafaufau. Ae ou te faafetai ua le ua fia masina ua le toe ulaula, ua le toe tago foi o ia i le pia, ae ua toaga o ia i le lotu. O se tala fiafia lea ma se mea sili na tāua ua fai e le Atua i totonu o si ou aiga i lenei tausaga fou. Ia o le tala atu lea ia te oe le faletua. Faafetai tele lava sa, pei o le uiga lea o lou tala i lenei taimi, polokalame mulimuli, ou te manao ia e saunoa mai ma tatou fetufaai, e le gata i talitonu o lea ua e faafofoga mai le atunuu pele Samoa, o tatou uma lava, o lagona fiafia lea o matou vaai i le mana o le Atua ma Lona alofa i lenei aiga, o le polokalame a le Toe Tepa i le Aiga, faaalia vavega a le Alii pei ona tali, talia e le atalii le faaolataga, ae le gata e le o le suia o le olaga. E leai se mea sili le faafetai ai i le Atua ona ua galue i le agaga o lenei tama. Mea ia tatou te fiafia ai, toe tepa i le aiga. O fea o i ai o tatou aiga? A lea ua tau mai e lenei tinā le matagofie o le Atua ma le vavega na faia e le Alii i lona aiga. Faafetai sa mo lou valaau mai, o se sao matagofie ua e aumaia mo le tatou polokalame mulimuli o lenei tausaga 2024. Faamanatu mai ai mo i tatou. Viia le Alii. Faafetai tele lava. Ia, o lea ua i ai le isi a tatou valaau ma le faaaloalo tele lava o le suafa. Lava. Talofa lava lau Afioga Eti Faletua. Suafa ma lou faaaloalo tele lava. O Autu, Isaia le igoa, faamolemole. Autu, Autu. Isaia, ia. Ia, ona o le avanoa ua maua mai lau Afioga Eti, ona o le te faalogologo soo pea i lenei polokalame. E le mafai ona, ae le mafai foi ona ou valaau atu, ae ona o le agaga faafetai, masalo ua toatele foi nisi o fia. E tele le agaga faafetai Eti, ua logo'i lona afo'i i le faafofoga a le atunuu. Ua logo i itu uma i le faalogo, ua tupu foi le faatuatua o le taulogologo i lau polokalame. O au foi o se tagata e i ai ni ma'i sa ia ua faia foi e le Atua le vavega sa stroke lou itu, ia o lo o taumafai lava i le tatalo ma ia ma le faalogologo pea i le polokalame le faalaeiau mai so se tuuaiga na matata lava i mea uma aemaise o le soifuaga o lo o soifua ma soifua ma ola ai ia aiga taitoatasi i totonu o lenei atunuu, ia e faapea foi i si o tatou atunuu ia Samoa. Ae faafetai tele Eti, o le agaga lea na ala ai ona fia valaau atu, ua le maua lava ni taimi i le tele o aso, a o le agaga faafetai, ia alofagia e le Atua lou soifua taumomoli, ia maua pea lou finagalo, aemaise o le upu folafola a le Atua o lo o e momoli mai pea i le tele o au polokalame. Toe tepa le aiga e faamuamua mai lava le Afioga a le Atua. Ia o lenei foi vaitaimi o tatou faalogo i le leo na alaga i le vao po e ala iā Ioane le Papatiso, ia ua teuteu le ala o le Atua, le ala o le Alii, aua o le afio mai o ia. Ia o si au tala lea Eti, e alofagia e le Atua ia utupupuina pea e le Atua le Fofoga Fetalai i le te oe le faletua, aemaise foi o lou alii, o le faifeau foi, ia aua le tausiga o le Ekalesia, aemaise foi ia maua se Kerisimasi fiafia ma se tausaga fou manuia. Ia o le tatalo atu lea ma le agaga faafetai i lenei taimi, ae o si au pese lava lea Eti pe a e finagalo e usu atu. Ia, usu mai lau, E tasi e si usu mai lau pese, faafetai tamā mo le sao, tulou le suafa. Foi o le faletua i lau polokalame. O le a alo Mamoe e filemu e ala mai ua manu, vaai ia Maria ua liu fetu, ua oo nei i le aso o le a fanau mai lona alo, e fai ma faaola i le lalolagi ua nofo pologa. Ou te pese fiafia i le Mesia, taunuu ai o le upu na tusia e Ieremia, ua oo nei i le aso o le a fanau mai lona alo, e fai ma faaola i le lalolagi ua nofo pologa. Ia, faamanuia le Atua i lau faafofogaaga Samoa, faafetai tele Eti mo lou avanoa. Soifua. Faafetai tele, faafetai tele lava autu mo le fogafogaina mai o lena pese matagofie, faamanatu mai e moni lava upu o le pese pei ona e saunoa pe usuina mai. Faafetai tele lava mo lou sao i le tatou polokalame. Ia, o lea ua i ai le isi e tatou valaau. Ia, faafetai. Atonu, Taito, atonu o le ta valaau mulimuli lea, ia ona faapena lea ma le faaaloalo tele lava, ia ona avatu ai lea o le faaiuga o le tatou polokalame ona o le tatou taimi. A o le tatou valaau mulimuli lenei, talofa atu i le o i luga o le tatou laina ma le faaaloalo tele lava, o le suafa. Soifua manuia faletua Eti o Sepela lea i luga o le laina. Sepela, talofa lava tinā, ia saunoa Soifua ia. manuia ia te O oe oe le tatou faletua. valaau mulimuli mo lenei foi Ia ona tausaga. ou ala ona ou faalogologo atu i le matagofie o lau polokalame, peitai ou te le valaau atu a ua ou faalogologo atu ia lau polokalame mulimuli lea. Ia avea ia lenei itula e momoli atu ai le agaga o le faafetai i upu faalaeiau i aso uma o lau polokalame faaaoga mo matou. Ae faafetai tele foi i le susuga i le faafeagaiga ia Pastor Lui ma le faletua, aemaise o le paia ma lasilasi o le aufaigaluega a Leitio Samoa, aua ou te talitonu ana leai lo outou leitio, ia e le faapena ona faafofoga le atunuu i le matagofie o tala mai o ma o aemaise o mea tutupu. Ia pau lava le agaga o le tatalo, ia alofa le Atua ma ia saga foai le soifua manuia ma le soifua laulelei, ia aua lava le feagai ai ma feau ma galuega. Ia faapea foi ona tatalo i le Atua ia tatou aulia manuia le Kerisimasi ma le tausaga fou i lona alofa ma lona agalelei. Saga faamanuia le Atua i a outou afioga, o a outou paia ma mamalu, tuunuu atu faatini o tausala, ae o le faafetai lea mai lou i lou nei tinā faatauvā, ou te faafetai tele i le puleaga a le Radio Samoa. Manuia tele nei aso Eti, manuia foi le alofaiva i tiute o totoe o le aso. Faafetai, manuia lava lenei aso. Faafetai tele lava Sepela ia te oe tinā mo le valaau mai, aemaise o faamanuiaga. Sa moni lava le saunoaga i le susuga i le faafeagaiga aemaise o le aufaigaluega. Ae faafetai tele lava mo lou sao. O le lagona ia te au ina ia aumai se finagalo o outou i lenei itula, se mea lelei na faia e le Atua mo lou aiga, ia atonu lea ua e saunoa, ia o le alofa lea o le Atua i lou aiga, auala i le tautua a lenei alaleo, pei ona tulituliloa loa lava i tatou polokalame. E taua tele le taumafai ai o le aufaigaluega ma i latou uma nei e fofogaina atu aua lava le manuia o tatou tagatanuu Samoa. E le gata i Niu Sila nei a o atunuu e mamao, ae faafetai tele lava Sepela. Ia, lau Susuga Taito, o le a toe fofogaina atu igoa o le tapena ai, o le ta sei e fai mulimuli, o le a faaauau pea. A o igoa ua faaopoopo mai, atonu o lea ua e faafofogaina, o le Tina ia Meafou, aemaise foi o Sa, Autu Isaia ma Sepela. Ia atonu o lena ua faaopoopo i le toaono o le vaiaso Sa ua tuanai. Ia ona maua ai lea o le toasefulu o i latou o Telesia, Leau, Tavita, Lavai, Atonina, o Sione, Meafou, Sa, Autu, Sepela. Ia, e 10 suafa, a o le a se i ina mulimuli e susuga ia Gataito, ia le tatou faamanuiaga e tolu mo e o le a faamanuiaina. A lenei taimi, o lo o i ai nai minute o lo o totoe lava o le tatou polokalame, ona e taua lava i se manatu ia te au, o le tatou polokalame mulimuli o le tausaga e 2024. Lagona lava ia i ai se aoga mo tatou aiga. Pei lava ona ou avatu ou te le natia, e i ai luitau i o tatou aiga uma lava, o le mea moni lea. Ou te tau atu lava ma lou faaaloalo ma le faamaoni e oo foi i lou aiga. La matou savaliga i lenei tausaga atoa ia te i maua ma le fanau ma fanau o fanau, tele luitau sa feagai ai. Ae o le alofa o le Atua na fesoasoani ai na manuia ai le aiga. Faafetai i le alofa o le Atua. Faamuamua lava le Atua i mea uma na fesoasoani mai ai. O isi taimi e gata le iloa o le tagata ia te au lava ia, a o le alofa o le Atua na i ai e musuia ai. Ou te tau foi i ai luitau totonu o le galuega a le Atua. O le mea moni lea. E le faapea Ekalesia na sologa, leai, e i ai taimi, e i ai luitau, ae aumai e le Atua lona filemu ma le poto ma le atamai. Ou te, o mea ia ou te faafetai ai au i le Atua, pe na ou avatu tau mai o le a se mea ua faia e le Atua. O le mea lea ua ou avatu, ese le tele o vavega a le Atua na faia i lou aiga, faamanuiaina ai le fanau ma fanau o fanau, faapena i totonu o le Ekalesia. O le tausaga lenei ua atoa i ai le 81 o ou tausaga. Ou te faafetai i le Atua, a o lea lava na faailogaina i le aso 12 Novema, na o tatalo lava ma faafetai. Faafetai i lou aiga ma si a matou aulotu na fai le tatalo. Pau le mea na faamuamua, a o le uiga o se faamatalaga, o mea ia lea e fai e le Atua. Ou te faafetai o le toe tepa i le aiga na ou avatu le auga, o le a se mea ua faia e le Atua mo lou aiga? Mo au lava ia, lou aiga lotu, oka le alofa o le Atua. O le tausaga lenei ou te avatu ua o tala moni, a lea ou te molimau le alofa o le Atua. Ua uma ai ona totogi uma matou fale, matou fanua o le Ekalesia. E tolu fale o lo o tutū ai ma le fanua, maea uma ona totogi i le masina o Me. Leai se aitalafu, 11 tausaga na matou faatauina ai mai le 2010, leai 13 tausaga, ae uma lelei ona totogi. O mea ia ou te tufa atu, ou te le ma, ou te fiafia e tautau i luma o tagata, ona e le o se mimita, leai, a lagona toe tepa o le aiga, o le aiga o le Atua lana Ekalesia. O lea ou te faafetaia i le Atua i le agaga o tagata tapuai. Le Ekalesia, e le toatele ni tagata, ae na mafai lo latou loto tetele ma le alolofa i le Atua. O mea ia e talanoa atu ai, e ti ia le polokalame toe tepa i le aiga. O lo o maua e maua ma le tamā le manuia ma le maloloina e faatinoina ai. Manuia le fanau, tonu fai mai le upu i le amataga o le o le polokalame nei i le va o matua ma fanau. O upu ia i totonu o lo o vaaia le alofa o le Atua i totonu o le maua aiga i le va foi pei ona ou fai atu, e leai se tasi o i tā tatou aiga uma lava e i ai luitau, ae pei ona taua i le tinā lea, Vai na tatalo mo le la tama e 36 tausaga, ae ua talia le faaolataga ua le toe ava, ua le toe taumafa i se tapaa. Pei o mea ia e toe faatepa i totonu o le aiga mo nisi o aiga, ae ou te tau atu le alofa o le Atua mo i tatou uma lava, o lena lava e te molimau oe i lou aiga ma o tatou aiga. Nei foi taimi, o le polokalame toe tepa i le aiga o le a faaiuina lenei tausaga, ae ou te momoli le faafetai o lou aiga foi le alaleo o le Radio Samoa. O lou aiga foi lea, ou te faafetai, te manatua, te manatunatu i le susuga ia Pastor Ene Sagala, ua valaauina e le Atua ua faaiuina ana galuega, ae ou te faafetai, atonu e moni ai le upu a Paulo lea na faapea ane ai i le tusi, ou te faafetai i le Atua ona o oe Timoteo. Atonu e fai foi ona ou faapea i lenei taeao, ou te faafetai i lenei foi le susuga i le faifeau ia Ene Sagala ma Moemitiga. Na saunoa toatele o nisi ua avea le alaleo lenei ma ona aiga. O lou aiga foi la le alaleo lenei, mai le taimi na faavae mai ai, tausaga e tele ua mavae, o 20 ma ona tupu i le amataga lava, susuga ia Ene Sagala ma le faletua ia Lili'a o lo o soifua mai pea. Faamanuia tele le Atua ia te oe Lili'a, le tinā, ae o lou aiga foi lea. Na ou avatu o le auga o le aso lenei e te talanoa mai o le a le mea lelei ua faia e le Atua i lou aiga. Ou te talanoa e ese le tele o mea lelei ua faia e le Atua i le aiga o le alaleo. Faafetai tele mai le taele o lou loto, faafetai ai ia i latou uma lava aufaigaluega o e galulue o lo outou silafia i susuga i aoao, latou uma, tonu o Ekalesia o lo o galulue ai, tonu o aiga o faletua, o alo ma fanau, o lena tou te silafia le au faasalalau, ou te musu e faalau atu ne i te i ua galo ia te au se suafa, ae o lo o silafia e le Atua lona alofa i lou aiga lea o e i totonu o lenei alaleo. Nei taeao, faafetai tele, momoli atu ma le taele o lou loto, ou te momoli tele atu lau faafetai i lo outou paia ma le mamalu, Samoa i ou tulaga faalupe le aufaigaluega paia a le Atua. Tele foi taimi e feiloai ai ma le toatele o nisi o le aufaigaluega, tou te saunoa mai, e faafetai mai. O lau tatalo foi faafetai e le faagaloina lava o la outou tatalo i le susuga i faafeagaiga ma taitai o Ekalesia Kerisiano uma, o outou talosaga molia ma lo outou agalelei o lo o manuia ai galuega i le susuga ia Lui Ponifasio ma le faletua ia Ane ma le aufaigaluega nei ma a'u nei le tinā. Mai le toe tepa i le aiga i lenei tausaga, ou te momoli tele atu lau faafetai tele lava i lo outou paia ma le mamalu i aiga uma. O se tala a a'u nei le tinā e i ai so'u faaletonu, ia, lafoai i nuu le aina. Ae o le a tuu atu nei taimi i le susuga i le Aoao Taito, faamalulu atu, faaumiumi se tala ona o le ta polokalame mulimuli o lenei tausaga. A o lea o le a tuuina atu, o le a e seia mai ma e saunoa mai, po o ai oulua i ina. Ia, tatou faailoga e tolu, ona pikiina lea i le tatou ofisa. O lena ua outou silafia le numera o le tatou ofisa tou te susu mai ai. O le a tuu atu i lau susuga. Faafetai tele lava. Malo faafetai, muamua ona faamalo atu i le polokalame ua ae malo faiva i lenei tausaga o le viiga e foi i le Atua. Ia lea ua taunuu mai le sui mamalu o le Malo ia Sarah, ia o ia lea, tou silasila mai Samoa, 10 ia suafa, Telesia, Leau, o Tavita, Lavai, Antonina, Sione, Meafou, Sa, Autu, Sepela le tofa lea na faaopoopo mai nei Eti, ia lea ua silasila mai, ia o le, o le, o le, o le ipu lava lea e fai ai matou sei, ioe, o le faamaoni o le mea taua o lo o silasila mai, ia ae susu mai lava lau susuga i le malu o le Malo, ia lea ua outou silasila mai ua aumai lona aao, ia, o lea, Constable, Constable Sarah Christmas. Sarah, yes, oh, Merry Christmas. Ia, se i faafofoga malu o le Malo, le tamaitai malu o le Malo lea ua, oi talofa e, the last call today, Sepela, Sepela le suafa, Sepela. Eti, ia, o le a alu le tatou sei lona lua Eti. Ia, Ia, o lona lua, faamolemole, Sarah. Ia, lea ua aumai lona aao, silasila mai le atunuu e le o lou lima, faamolemole, ma le agaga faaaloalo. O lona lua, o lona lua lena, o le prize lona lua lena, o lea ua, oi, o valaau fou uma ai o sau, mea fou lona lua faamolemole, faletua Eti. Ia, mea fou. Ia, ma le tatou sei mulimuli, pei uma leaga tuu i ai ma lou igoa, oi leai. Ia, Sarah faamolemole, faafetai. Faafetai, o le tatou sei mulimuli na mo le faafofoga le malu ma le silasila mai a le atunuu, faamolemole. Faafetai lava Eti, ia, la ua talatala pe au toe pau le malu o le Malo. Ia, Constable Sarah. Sarah. Oi sole, ia, o le last call last week, o le susuga ia Sione. Sione, ia, faafetai tele lava. Momoli atu le faafetai Sarah mo le faapena le fesoasoani mo le seiina o tatou faailoga, faafetai foi lau susuga i le aoao. Ia lena, le paia ma le mamalu o Samoa, faamalulu atu, faafetai tele lava pei ona outou valaau mai faaalia outou finagalo i le vaiaso ua tuanai aemaise lenei vaiaso. A na ua e faafofoga, o e ua faamanuiaina tai $100, Tina ia Sepela, o mea fou, ia aemaise foi ia le tamā po o le susuga foi ia Sione, ia e pikiina a outou meaalofa tai $100 mai le tatou ofisa. Amata atu nei lava, ia, ae faafesootai, ia ona outou susu atu lea i ai. Ave lou ID, faamolemole lava ma le faaaloalo tele lava. Ia, faafetai mo le taliaina o outou ni outou maota ma laoa. Mai le taele lava o lou loto ou te faafeiloai, ou te faafetai tele atu ai lava. I ai se upu ua sese i se faamatalaga au nei, ou te talitonu e i ai nei tausaga atoa ma le tautua faalelava au nei le tinā. Faamagalo lou leo, a o le lagona ia te au le tautua lava ma le faaaloalo i lo outou paia ma le mamalu. A i ai lava se aoga o lenei polokalame i tagata e toatasi, O le tatalo ia viia lava le Atua. Faafetai tele i Susuga ia Lui Ponifasio ma le faletua ia Ane, aemaise le mamalu o le aufaigaluega uma lava, le alapo le vaveao, mai lava le susuga i le aoao e oo i tiute mulimuli o le po, i po uma. Faafetai tele lava i outou susuga i aoao, o tiakono, o alo ma fanau o faletua, o lo o tautuaina le alaleo, aua lava foi le faafofoga a le tatou atunuu. Ae ma le taele o lou loto ia te outou uma lava, o lau tatalo, ia manuia tele lava le Kerisimasi ma le tausaga fou. Faamanuia lava i ai le Atua ia i tatou uma lava, alofa tele mo outou. Tusa ai ma le finagalo alofa o le Atua, ia tatou feiloai i le tausaga fou. Faafetai tele lava lau susuga i le aoao, Taito, tatou te feiloai i le aso Tofi. Faafetai tele la, faamoemoe la tatou feiloai i le aso Tofi i le alofa o le Atua. Ae mo lenei taimi, ia mai le taele o lou loto, manatua, o le Atua, o le Tamā ia o aiga uma lava. Ia soifua ia ma ia manuia.